Kaibahan naton makaron sanday JP Elizalde, do leader choreographer it Choreo and Cream, ag si kaibahan nga Jet Rioja, advisor coordinator, no, it grupo nga dance group nga Choreo and Cream. So, sanda ra hay nakabaton, no, it daya nga award halin sa National Commission for Culture and the Arts, no? First time nga may sangka or iya sa Aklan, no, nga nakabaton it daya nga award nga ani nangdangal. So, una sa tanan, congratulations kaibahan nga JP Elizalde ag kaibahan Jet sa inyo karang dayang award. Thank you po. Oo. So, ano ro feeling nga nakabaton kamo it daya nga award ngara? Ag paano nyo ra nabaton? Actually po, ano, na-amaze kami ag sobrang manami sa feeling man nga maka-receive it makarang award. Actually po, permi namon nakikita da sa mga, do award ngara is nakakabaton mostly mga artist, actress, actors. Tapos recently, may mga nakita kami nga sa Manila nga mga kilalang grupo or choreographer man idto nga ga-compete sa ibang bansa nga na-awardan it prestige nga award, same as Ani ng Dangal. So kami man ngara is una man ro handom, pero una man ro minsan ay, syempre, una man ro doubt kamon nga makabaton, pero makara hay nakikita, nabubuytan eon namon ag nabaton gid namon. So, yun po. So, kaibahan nga JP, ano man do imo karang mahambal sa rondaya karang award? Since nga group abi kami, hay, syempre, iba-iba man amon nga kwan, nga amon nga pamatyag sa kung ham-an nakabaton kami, or nakabaton kami it dayang klaseng award. Isa man sa amon nga, sa iba man sa among member, ag sa akon man, hay, like, parang hindi imaw makapati, hindi pa makapati until now, nga, as in, wa man kami gaisip gid nga makabaton or mapabilang kami sa magabaton it dayang klase nga award halin mismo sa NCCA. Kasi amon lang gid it balak is makipag-compete, ma-recognize do buong Aklan, ag also sa mga talents man nga ma-recognize nga kaya namon makipagsabayan. But, ayun, diin ngani, diin nabigla man at the same time kasi diin ngani, wa man kami kasayod nga isa gali kami sa ulihi nga makabaton it dayang klaseng award ag duyon. So, hasta makara is parang nakakaano imaw. Overwhelm. Oo, nakaka-overwhelm siya. Oo, oo. So, kan-o gid ninyo nabaton nga kaibahan gali kamo sa rondayang Ani ng Dangal awardees ngara? Ag, oo, paano ninyo nabaton dayang impormasyon? Actually, una abi is, diin ngani, no, sa ngalan nga nabigla man kami. May mga aton abing mga personals nga iya sa aton nga, sa Aklan nga, like, tag-Aklan nga cultural, Aklan Historical and Cultural Society Incorporated, or the AHCSI, hay sanda abi ro mga nag-nominate. Nag-help gid sanda. Gin-nominate nanda kamo. Gin-push nanda gid nga ma-belong kita. Pag-amit sa pagsaot nga ito ron nga ma-nominate gid kita. So, ayun, parang kuon una hay medyo ging-ano anay, ginpatawahay anay, siguro di pa gid maton mahambal abi nga makabaton man gid kita, pero nasayran lang gid namon kat haron eot-a imaw nga may nag-email eot-a kamon, sir, ag nakita namon nga sambilog kami sa magabaton it award, which is sobrang happy gid kami. Okay, so ano ro rason o ano ro mga basihan nga ham-an nga kamo napili kamo, no, nga kumbaga hay sa bilog nga Pilipinas hay piling-pili gid lang ro makabaton kara. So, ano ro mga naging basis o kon rason ko rondaya ngara nga award para itao kinyo? Based abi ron sa pagkuan man nanda, sa pag-award man nanda, hay since nga Art Month abi makara. Yes. Hay so ginataw-an nanda it importansya ro mga sakripisyo it mga artist, mga artista, tanan-tanan iya sa Pilipinas. So, ro pagtao it anda nga daya ngara nga klaseng award hay ro mga tawo nga nag-compete. Gin-compete ro anda nga obra maestra, obra maestro sa ibang bansa, ag nagdalaog. Opo. So, duyon, walang man. Sambilog yata ron, sir, nga pag-aside namon nga matya credentials nga ginangayo is nanda is aside sa nag-compete ka is sambilog ka sa nagdaog. So, matya na-belong man kami sa duyon nga, ano, nga mingko need nanda nga ginausoy nanda sa sangka artist. Duyon, ag medyo na-mention man nanda nga do sakripisyo ba it mga artist. Duyon, so hindi siya, way mo ginabalewala it NCCA. Yes po. So, haron, do ginataw-an nanda it importansya gid do mga artist nga nakipaglaban ag nagsakripisyo gid since day one hasta sa katapusan mabuoe gid nanda ro pangalan nga, siyempre, bitbit abi nanda ro Pilipinas. Yes po. Kaya duyon, NCCA mismo ro nagtao it, ano, award. Oo. So, bali, duyon nga may mga, ano, gin-document doon or, ano, may mga gin-interview kamo or may mga gin-interview nga mga tawo para sa rondaya ngara nga award ngara? Actually, gin-introduce abi imaw it ACSI nga sambilog gid ro mga dancers it Aklan nga aron capable ag deserve nga mabuoe man do klaseng daya nga award. And siyempre, si NCCA, ginkuan man nanda, kumbaga, ano tawag, CI or di kaya gina-check, gina-check man nanda. Oo. Ro mga naagyan ag kung karapat-dapat ba gid makabaton it award ag awardan rayang mga persons or group. Oo, so saksi gid ako sa inyo ngara nga sakripisyo, no? Yes, sir. Sa inyo nga journey. Ano gid ngani ro sambilog nga naging success ninyo sa inyo ngara nga grupo nga para ma-nominate ag makaron nabaton nyo gid raya ngara nga prestigious ngara nga award halin sa aton nga NCCA? Bali, ano po, ro amon nga pagdaog ko last year it pag-champion namon sa World Supremacy Battlegrounds sa Dubai, sa open division. Haron po ro sambilog gid nga way man nga nabuoe namon. And haron man po, until now, grabe gid amon kalipay. Until now, gapasalamat kami sa Ginoo nga naabot namon ro bagay nga gaom namon imposible. So, kaibahang JP, ano ro mga sacrifices nyo sa daya ngara nga grupo? Kung actually sa makara, duyon ngani, sa katindugan ang makara parang hindi na namon na actually naisip, pero kung isip huyap-huyapon na ta gid, habo-habo gid ang sakripisyo. Hueas siya, di bali na sa financial kasi commonly duyon gid abi ro atong problema. Problem, yes po. Pero do ano ba, do ginatao nimong oras, pawis, dugo, tanan-tanan, syempre, una gid ro tanan nga sakripisyo. Duyon gid ro main point gid namon nga haman na kano, nga duyon ngani nakabaton man kami, ag naabot kami sa daya nga station, sa ano, status. Oo. So, pag-award kara, sin-o ro inyong mga kaibahan idto, ag siyempre, ro imo ta mga kaibahan kara hay tag mga, kuan man eh, mga sikat, mga bigatin man, no, nga mga awardees. So, kumusta, ano ro feeling nga nakaibahan mo ro mga national artist? Oo. Actually, bukon lang sa that national, pang-international gid. International gid, oo. Like, do gaagto ka pa lang sa Metropolitan Theater, una do goosebumps nga nababatyagan nimo. Gasuksok ka pa lang sa imo nga barong. Ay, duyon pa eang. Ag pag mismong pagsueod, grabe ra andang pag-cater, pag-welcome kimo. Ag siyempre may mga ushers ag usherettes sanda idto nga gina-assign para kung sin-o ro mga gasueod, ag ginahatod kami idto sa may mga designated areas. And do pagsueod gid mismo sa lugar kung siin gin-held ro yung awarding. Yes. Hay, dikaron nakasalamuha po namon do ano, may naka-designate abi kamong mga tables. So, ayun, so, pagpungko namon sa table, dikaron sari-sari nga mga artist do among nakikita, like, ito nagdaog sa daya, daya nagdaog sa daya, pero at the same time, kailangan mong kumalma, makipag, duyon ngani, lugar. At the same time, kanta. And ado nakita ko ro mga artist, mga artista nga simple lang, pungko lang gid sanda una, ag siyempre, overwhelmed man sanda at the same time kasi makabaton man sanda, NCCA ta gid mismo abi, no? Opo. So, ayun, sila Judy Ann Santos, sila, may ida, abo-abo ito, may mga artista ba ito, mga direktor, it mga nag-obra it mga indie films, ag mga film, tanan sa industry it film una, sa mga choir from UST, mga ibang universities nga aron kaabo-abo gid sanda ron, idto man do aton nga First Lady. Si First Lady Liza Araneta Marcos. Oo. Araneta Marcos. Oo. Si imaw mismo ro nagadawat. Nag-award. Oo, nag-award. Nagbaton karon. Oo, nagdawat kinyo. So, grabe nga, ano siguro, no, feeling nga, feeling man. So, buot hambaon, iba-iba nga field do gintaw-an it daya nga award. So, kamo sa dance category, no? Ag Sa amon nga pagkasayod hay daywa kamo iya sa probinsya it Aklan, kaibahang JP, kaibahang Jet. Oo. Opo. Sambilog naton kaibahan hay si Sir Jeff Evangelio from, ano, nagdaog man doon sa international from Indonesia. Sa solo division, imaw ron nagdaog. Imaw po nag-champion idto. Ano nga klase nga dance competition ruyon? Same man ini imaw, parang branch man imaw it kwan. It WSB. WSB, branch imaw it WSB man. Opo, anang name is Champions Tour. Oo. Champions Tour, Champions Tour. Pero kamo hay grupo, di ba? So, imaw individual. Yes po. Individual. Modern nga, ano? Same po. Bali, same po kamon, may mga division po imaw, may solo, may open, may monster. Ay kami sa open division. So sabay man kamo karon sa competition nga to? Bukon, sir. Bali, nauna po abi ro WSB, tapos sumunod po ro Champions Tour. So, iba po imaw nga date ag event, pero same imaw nga under imaw it WSB. So, makaron nga nabuo ninyo raya nga kadungganan, ano ro epekto kara sa inyo nga grupo? Ano, siyempre, ga-boost do inyo nga moral, magkuan pa kamo, magpursige, magpadayon. So, ano ro mga plano ninyo after this prestigious award? First, abi hay, kuuna after it mga natabo sa Choreo and Cream nga grupo, hay nagdesidar kami nga mag-rest anay, ag siyempre, after abi nga nakauli-on kami, hay nakabaton kami it mga sunod-sunod nga mga award man, events, interviews also, and courtesy calls. Courtesy calls, yeah. Then, doon nag-abo gid katoy sa mga invitation for performances. Opo. So, kami kailangan man namon ibalik man kanda. Pero anda nga pagbulig man baga kamon. Yes po. So, after karon, sa sunod-sunod ngaron hay rest na naman and focus anay sa mga schools kasi medyo nag-ano kami ito, nag-focus kami. Then, balikan anay ro mga priorities, families, and then after karon hay mag-plan man kami for the next namon nga kwan, competition. But for now, among ginauna is kung paano anay namon maibalik sa publiko do anda nga bulig. Let's say, for example, do sambilog sa amon nga ginakuan nga nag-partnership with the Aklan Tourism. Opo. Pag end of Arts man, buo kami nga mag-perform sa anda nga, mingko closing nanda. Which is kami, okay ta po kami, go kami kasi bahoe anda nga bulig kamon. Kay, especially gid si Ma'am Karina, hay abo gid sanda nga na-help kamon. Okay. So, bukon man at malisod kinyo nga, siyempre, inyong mga kaibahan hay mga estudyante pa ta, no? So, si mismong si kaibahang JP, ga-eskwela pa, eh. Oo, so, sa abo nga mga imbitasyon, abo nga mga kuan ta, imbitasyon, ag mga performance ninyo hay, so, ano, paano nyo nababalanse ro inyo kara nga pag-eskwela? Ano lang man, gina-try man namon. Actually, wa man kami sa gaindi sa amon nga mga invitations. But gina-try man namon kanda makipag-cooperate. Like, let's say, for example, mag-ano kami, mag-communicate kami nga daya ra amon nga availability, time, sa mandaya, ag kung okay man ta kanda, hay di kami dayon. That's why nababalance man ta namon. And kung sino po yung mga available sa team, duyon anay po. Para may adjustment, short adjustments lang gid. So, ayun. Oo. So, naga-earn man ta kamo sa rondaya ngara nga mga ginaobra ninyo? Yes po, naga-earn man ta po. I mean, earn nga sa financial abi man. Sa mandaya. Tag-sakto lang, sakto lang po. Opo, sakto lang. Para lang gid man. Sa mga performances ninyo, may, yes po, oo, may ginatao man ta kinyo. Opo. Pero daya nga sa award ngara, halin sa NCCA ngara, may gintao kinyo kara nga Actually, kwarta, monetary nga wa pa po, wa pa sanda kaano, sir, it monetary, pero makara abi is bahoe eon imaw nga ano kamon para makangayo man kami it bulig sa NCCA in case nga may amon nga competition nga sakop man nanda. So, haron po ro amon number one nga ano, sambilog pa gid po si JP is, swerte man ta namon, si JP nasueod imaw as committee sa NCCA. Haron pa gid wa namon gina-expect. So, sambilog imaw nga under it hip hop nga may anda pa nga matya, di ko alam kung ano tawag doon, ano, department or category yata. May anda bi ron nga kwan, sa category man it NCCA. Siyempre, magkabilog na bi ron. So, in line in sing, music, film, and dance. Sa dance is NDC, which is the National Committee on Dance. May una bi ron nga kwan man nga under sa hip-hop. Hip-hop, wa abo pa bi ron. So, yun. Si JP hay naswertehan nga pag-ano namon, pag-send namon email nga kung pwede imo mag-apply is na-grant man ta po. Tapos sambilog imo sa one of the committees hip hop iya sa, bali, whole Philippines po. Oh, sa ano man, sa general membership. Oo, general membership na, no? So, naaprubahan do ang pagiging member. So, mabahoe nga bulig, no, para, yes po, indi kamo mabudlayan matuod nga makapangayo it suporta halin sa NCCA. Yes. So, at the same time ro, pagbulig namon iya sa, ano, sa mga dance iya community. Community. Di kita ro amo nga purpose kita. So, kung kailangan bulig it aton kuan iya sa probinsya it Aklan, hay una, mapabaskog ro talents, no? Pag-abot sa dancing, sa iya sa Aklan. Oo. So, thank you gid, no, sa inyo kara nga gin-share. So, basi may gusto pa kamo nga ipaabot, may gusto kamo nga pasaeamatan sa rondaya kara nga nabaton ninyo nga prestigious award ngara. Yes. Kaibahang, unahon naton si Kaibahang Jet, oo. Una-una po, gapasalamat anay kami una kay Lord kasi hay hasta makara is na-amaze kami sa anang grace nga kung siin is buwa lang kami nagdaog, nakabaton kami it award, abo kami nga blessing nga nabaton. Aside karon is, gapasalamat man kami kay Gov Joen sa ana nga padayon nga pagsuporta. Since una nga naglapit kami up to now, wa gid mo gabag-o, kay Ma'am Karina sa Aklan Tourism, sa Aklan Historical, sina Sir Errol, si Ate Ting, si Ma'am Christine, ag si Sir Jeremy, ag tanan pa gid nga mga family namon, friends, mga nakakilala kamon, abo-abo gid salamat. So, ayun man, same lang man po, sa kuan man it sa Choreo and Cream, hay gusto namon magpasalamat iya sa AHCCI or the Aklan Historical and Cultural Society Incorporated or AHCCI. Ro mga kinatawan nga nag-push gid sa amon nga pag-ano, sa pagka-award. Yes. It daya nga ani nang dangal. Ag duyon nga mga tawan nga sila Sir Errol Ordines, si Ma'am Christine Sumugat, and si Sir Jeremy Tubao. Sanda gid po ro nag-push kita karon nga nagpahipos nga ikuan gid nga hinipos lang ano gid nanda nga babagay posible nga low-key gid sanda nga nag-ikuan gid nga para magkaroon kita award, ano, nga ma-nominee. And also kay, ano, sa kanday Ma'am Rosel Karina Ruiz, and kay atong mapinalanggaon nga governor nga si Jose Enrique Joen Miraflores. Imaw gid ro, sanda ro po nagtao man it baeon para makapanaw ag makabaton it dayang award. Sanda man po ro behind para magkaroon po kita it possible. Apo. Di nga madayon gid. Nakadayon kami dili. Ag kay ano po gali, kay Papa Jess, nag-help man gali imaw kamon. Kaya gapasalamat gid kami kanda, kung wa siguro sanda, wa man kami nakapanaw ag nabaton do. Apo. Kaya, mao gid bulig. May mensahe kamo nga gustong ipaabot sa mga Aklanon, no? Especially sa mga youth or sa mga naga-aspire man nga ma-discover man do andang, kuwan dun, andang talents? Ang mahambal lang sa mga youths nga gusto ma-discover andang talent or gusto nanda nga, kumbaga, mag-improve sa, depende sa kung anong talent anda nga ginasudlan or anong field. Una siguro is consistency. Pangaywa is do faith, prayer nga kung siin is every time nga ga-work ikaw, ay indi nimo pagkalimbatan nga una ro Ginoo gabulig kimo. Tapos, imo pa gid nga sambilog ano na do community. Kasi very important man sambilog do community kung paano ikaw magbaskog kasi una karon ro mga tawo nga ga-help kimo. Not just mana sa gina-share nandang knowledge kimo, pero do correction, do criticism nga kung siin ay una tanan do bagay nga pwede nga magbaskog kimo. So, haron man akon mahambal. Okay. Kaibahang JP? Okay, same lang man, ano, sa ginhambal ni Brother Jet. And also, gusto ko lang gid ipaabot sa mga teachers also and sa mga students nga indi kamo stop sa pag-training, sa pagpabaskog sining sarili kasi para man sa aton nga mga parents and sa mga guardians ay indi naton sanda pag-ipa-stop, suportahan naton sanda sa kung anong craft nga gusto nandang i-push kasi makikita man sa anda karon nga actions nga hindi man sila magsudi karon kung hindi nanda gusto. Gusto. Tama. So, nakadepende po sa aton as a guardian nga kung isuportahan naton sanda or pugngan naton sanda or taw-an naton sanda barrier. So, kami nga Choreo and Cream ag iba pa nga mga kinatawan niya sa buong Aklan nga naga-push para sa saot hay Ga-support kami, maga-guide man kami, ag obrahon man namon do among best, itaya namon among mga kung ano pwede namong itaya para nga masuportahan do mga Aklanon dancers. Abo kaming gustong ipadaea, gamiton namon do connections, lalo-lalo na nga makara nga nakasueod eon kita. Nagkaroon kita it access sa ibabaw para masuportahan ag mapadali ro aton nga, ano, ro aton nga pag-grow sa community. And kung gusto niyo mag-ano, magapit lang, iya lang man kami sa Magsaysay. And kami, kung indi gid, kami mismo magapit kinyo. So, ayun, suportahan lang gid. Thank you so much gid kinyo tanan-tanan. Okay, abo gid nga saeamat, no, sanday kaibaha nga JP Elizalde, leader choreographer it Choreo and Cream, ag si kaibaha nga Jet Rioja, advisor coordinator it Choreo and Cream. Thank you gid sa inyo kara nga oras. Thank you so much. Thank you po.